Amreng Rich ar lopen Tata Mobile humni ke plaktang atheng pi ke nepon lo. Khiruni phelang pi bea rong long nokar thang hem kong long kaching ko ya hearing tang rak anpin. Amreng Rich ar lopen Tata Mobile humni ke plaktang atheng pi ke nepon lo. Pirthea long ke theng pi theng prang jong si ave pulote munit monor lapet langroi langjeng anta doun e lasi lapuson jong si arniwang theng pi kang hujong si bad bomlo pulotang te arni sike beer dead po lasi west karbi anglong khiruni southern ridge ke parlo Amreng Ridge forest ar lopen jasira ronghang assistant ranger lapen ati matumpen adap porphahini ra chite malom AS01 QC 3847 lapen AS31 C 1015 humni Mahindra Bolero pick-up gari ke plaktang inghet longhinga theng piphan nepon long lapen akang tingawar sai chu en ponpen gari ke beg atum kadjui pusi ranger ronghang asang hwa hinpen nang pachini don lapen market bilu ke I humpen suri trokep andu ji pusi phelang ke atum angnu nang pachini don News Desk Report Public TV Karbi Angla information long है नीले ग्रेटा कौन किमी रेंजर लो जैसे रोंगहांग को attach के तो वे बांग नीले तुम information आजाद ले है मैं लपू राजा दुबी नाट हो के बालिघाट नाट मने नॉन गली दाम मुक पुयार ले है आलामा जुलोंग लो मानिले तुम बांग के सबसे information ता gather लो अमा नीले तुम दाम लो आरलो लु दाम लो सब तुम staff पेन दाम लो group पेन दाम लो है angke lidet pen itu melitum adak sido damlo ambush damlo angke adak gote ajog itum pura inspect lo hai pp ma ke do ka ve ma itum lang damlo lead doma ve ma angke itum adak ajuan por lo angke adak prank tuan lo around 4:30 am ason lamlo ini tum tala pu belek adim na dam tu bomlo inspect dam bomlo amat suhut la light thekong lo ason bolero pickup ason nasi ason tulong long ke ajur pen ke bang ya lo amali tum tamane ason doubt ko lo amali tum ambush lo jat lo amala tum nangke le po dok ken tum men chonam ham lo ke tum dress pen long lo gele he lang tum he ama nang long lo ko phika tum ke ami to kat lab lo nangke li tum ta mane kosto lo mane cepa kosto lo mane kinda bipan he ke ar lo an dun lo penang an kadun lo tum ta amat atume kat lab lo on sita mehla cabi lahai bang ini tum long log lo duita cabi dolang ada amat ini tum labangge range tong wan jui lo to daprang si wan he daprang pas baji lasan nam le 5:30 song tinang le lo mana pi thing pi le de athing pi ke sob ahoy sai de ahoy awal angke sonpo hola nitli tunon ke pirinila di sob lang lap lang serta bang halang jan halang mati ke asap prosedur dolang है के ini tuh molat lem dari sih tum sini pok pan kosan son mah si ning mah jadi hari ini gari ini ke humni la so gari thing pi jor thai te kon market value di sala iho malong ini tunta unko ke evaluation eklim bedalang mati di mana lang lap lang si mana ada pan pot 50 bat atau 60 kesan magdok iho magari lo Khiruni phelang pi bea rong long nokar thang hem kong long kaching ko ya hearing tang rak anpin Nijang Karbi Anglong Lakha Troxy Kupli constituency ke parlo Khiruni outpost ke parlo phelang pi bea rong long nokar thang gari Tata Mobile hem kong long a hearing tang rak pen kaching ko ya hem kong long number laki AS02BC 8750 Lapson si non alom ajuanar lukupi noki ponkar thang towar hai hui kapa siksak ason do piglo lapen accident pusitami do piglo lapen overload si kipon side bonta aron kachari atum lapuson langdunding puma
lapuson aho thang chiklo ni phai krihini arni nokar thanga gari akili ke pa chat pe ka jok philang pi be rong along a hearing tang rak pen ahem konglong je pharle phak pen soda ka chinkoi kopai kimi ahem konglong kate bara bang pen anok ahem punon amat ke thang thelang pusi philang ke pen ber tarang pali News Desk Report Public TV Karbi Anglong